Mira. ¿Qué quieres? Ven, vamos a ver. Dime qué quieres. Ya comienza con la pata. ¿Qué quieres? Habla, dime. No. Dime qué quieres. ¿Ah? ¿Ah? Ven. Vamos a ver. Pero aquí tienes hígado. ¿Y el hígado? ¿Y el hígado no te lo vas a comer? Lo boto. Vamos a botar el hígado. Como tiene las pepitas ahí todas. Eso no es gratis, ¿viste? Botando comida y otros niños pasando hambre en la calle. Ven.